Durus, yén menawi ten sida niki, titiang selapat-selapat ring kalangan mriki, wénten watangan matah kekalih. Nah, ngiring, ngiring, ngiring pada sentokang. Sané oneng. Nggih, alon-alon, alon-alon, alon-alon ké. Melajah pangliakan, ané demen ngalih pangasih-ngasih, ané demen ngalih panangkep. Duaning titiang polih abos-bos, malih bos-bos suryan titiang taler pacang matur mabaos mantuk ring Ratu Ida Dané sané sampun sayaga ring wenginé sakadi mangkin, sané pacang sida ngemutuang kawisésan Ratu Ida Dané sané wénten mriki, yadiastun sané nénten rauh ring majeng ring penonton, linggih jebos. Mangda sami sinareng polih nyaksiang niki. Nggih, titiang nunas ring Ida Dané mangda malinggih, nggih, mangda malinggih niki sareng sami. Inggih, majeng ring angga griya Gedé Batur Maharata Batubuah Kesiman. Durus margiang upakara ring kalangan sané mangkin. Durus. Taler majeng ring semeton pangemong titiang saking riki. Durus margiang upakara sajangkepnyané. Atu, nggih, atu. Paman para atu, Mas. Kémaon atur ning titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami puniki sané ngwikanang ngeliak. Nak galah, nénten ya pastika galah niki. Yén sakadi titiang bisa masih ngeliak, lén kapidanan nyidang sing ada sing nganggo galah. Katur malinggih. Ampun ngalih galah, napi mawinan galah. Nunas ica jam 12. Penonton jagi, napi niki jagi sisya jagi masalah niki. Nunas ica, ica. Duaning Ida Dané pada sirep galah sampun sané mangaso kabaos nika té mawinan prasida nglarang pangliakan. Sujatinnyané nénten nganutang galah. Yén sampun wikan, mangkin dados, bénjang tedados. Durusang puniki. Duaning menawi malih bos-bos suryan titiang pacang nagingang taler yén sakadi titiang. Samian sampun ngwikanang kawéntenan titiang. Wastan titiang I Madé Kara saking Sanur, Jalan Tukad Bilok, Gang 5, nomor 3. Yén indian telepon 085 7373 49593. Oh! meneng, dot ningalang celuluk ring dauh seceroé ngaleran. Nak dot cara mangkiné, nak truna-truna seneng kéné. Mawayana manta. Nyoman manta niki, ya, niki. Nyoman manta, ané majujuk di samping Madékara, océk kapilih niki. Kéwala saja bisa ngeliak ké. Orang ya tiang adan saja, ada né ririh mirip niki. 10 menit, ada sih 10 menit yang ngaba kertas, pulpén apa ngaba nih. Wénten ané perlu mabersih niki. Wénten ané sadar bisa ngeliak, sing bisa ilang pengeliakné. Mangkin tiang ngaba kertas, ngaba pulpén, ngaba malih pos, tiang ja nyabut pengeliakné. Minab paling ida dané nénten prasida kedas ban pengeliakné. Yén tiang pulpén jak kertas gén ten madaging banten malih. Yén ten kedas getep kuping titiangé. Nggih. Pang ten nak duag-duagan ané ini mangkin. Padi. Dadong tiang bisa ngeliak, ada liunan di HP, bang, ada bang nomor HP, ya lah dadong né cabut nepah. Aduh, niki wénten kekalih. Sadéréngné titiang, malu duaning titiang taler nunas tapel riki napi. Riki ring jaban Pura Dalem. Polih nunas tapel yén ten nyak ngayah, sing nyak luung asané. Yén ngayah jak tengal sajan. Uling 19 tiban ban ngapung meli pakaian pandung kadé keman ngayah mandung jak tetep ngundang liak, mana 19 tiban bang ngundang liak. Ada. Apa nika mun bang ten ngerahina wantah sapunika atur titiang. Kapah dik. Ati-ati wén bedik yén suba ngaraga demen ngalih pangasih-asih. Nak suba seken kal dadi pangeliak nika. Nih, kén ati-ati, kén alit-alit mangkin turun pangeliak, turun ilmu nika, nah seketika masuk sira ja alit-alit kelas 3 SMP, kelas 1 SMA, ané demen lantas karauhang, telepon tiang dumun. Nak becik yén ngiring nika becik kémaon yén yukti-yukti. Yén masuk pangeliak ané masuk nika sané bahaya nika. Sing karuan nyungsung dija kolok karauhang ngelemang karauhang. Tiang ja bang menin nika. Nah, ada istilah pangeliak nika tuun ten uning ida dané. Akéh ada 20 tiang menin gitu. Yén sepan menin bat jak saput poléng pun pedalem nak alit. Nggih. Wah, sing percaya. Nggih, nggih, nggih. Sing percaya meja menggeruduk ke betelepon nih. Aduh, magenap mesti. Nggih, titiang nak matur ring ajeng ring dalem. Tiang damuh Ratu Dalem taler. Titiang taler nunas sungkal riki ring napi watan damuh Ida. Makane titiang purun matur asapunika duaning wenten malih bos-bos. Suryan dia tuh. Ah, yang titiang nak pada kene, yang penting sira ja ni sungkan, prasida lantas seger. Ah, nika ni utama. Sapa sira ja ngwikanang indik niki. Nika sane utama, yang penting nika pada-pada ngayah. Nggih. Iki nak sampun nenggel pengundang-undang malah rezeki. Iki sampun cek ngusul, cek sepeng orang ada aneh, cek jemak bangke dini. Yen saja nak ada bisa ngeliak, yen mai pak jak mik sajan bangke, nyen ja bisa. Pak ja riki jak mik sajan. Ngiring ngebak sareng dini, ngenyang bangke. Nggih, durus, ya. Majeng ring Durus, durus, Surya Aditya. Surya Aditya, durus. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Stu. Inggih, ampura titiang niki nyarengin kedik indik tentang pangliakan nggih. Ampura pisan niki, boya ja titiang naseang segara ring Ratu Ida Dane sampun wikan ring sastra jnana pangiwa, titiang niki ngweweh Pak Made mangkin kedik niki. Dasar sastra filsafat atur titiang ring Ida Dane sareng sami niki. Nggih. Niki wantah pertiwi jati. Niki gelar Buda pabudian ngelarang durga ring setrane. Wantah jalan ngalih i meme, melajah mati raga nika sastra pangiwa atur titiang Ida Dane sareng sami. Sastra pangiwa nika. Boya ja pangiwa nika jelek tergantung otak manusianya. Begig napa iri. Nika atur titiang Ida Dane sami. Mangkin niki napi pangliakan niki? Pangliakan niki pangliakan Margi Agung, Pasar Agung, Sumerta. Atur titiang Ida Dane sami niki. Nggih. Pokok titiang nunas, tiang icen waktu 2 menit niki, ampura pisan niki. Liak Sumerta! Jak mriki, yen ten nganggo sabuk, alih sabuk mulih malu. Mejebos di setra, jak tonton niki jebok. Pang tiang ningak liak Sumerta. Nggih. Karena tiang 2 menit waktu niki, liak Sumerta, liak Tapian, liak Pagan, Denpasar, jak mriki. Mejebos ring setra, jak tonton niki, wacang niki. Tunas titiang ring Ratu Dane, ampura pisan. Waktu 2 menit, suksma. Om Santi, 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 Om. Inggih, durus. Pecalang mangda siaga ring pamargine. Durus, durus pamargine. Alon-alon, alon-alon, dumun alon-alon.